Хьайн кертара ара а яьккхина, дӀахьуш хила йош йолу мехьа а йо, некъа йисте охьахуссу ахьа. Эцу АллахӀ Дала цӀена кхоьллина хила йош йолу и аре бехйо ахьа. Нах эцу охьа а ховшу, эцу дехьа а бовлу. Хаза хин долуш долу хьуьнан дукха бехдо ахьа. Массо а агӀора эцу бусалбачу нахана дӀасадезаш хила болуш болу некъ беттабо ахьа. ТӀеозайо ахьа цхьа 2 метр меттиг хьалаца валла хьо. Эхь цуьнан ден доцучу хӀуманца некъ беттабо ахьа. Некъахь жима дӀатаӀийна, нагахь санна ца ваьлча, деннах дӀахӀоттош йолу машенна, хьайна луучу кепара дӀа а хӀоттайо, дехьа-сехьа лела хила болуш болчу нахана новкъарло йо ахьа. Эцу кепара некъахь машен сацайой, встрече веана санна, ши машен чу санна машен сацайой, новкъа юккъехь хӀоьттина лаьтта хьо чӀогӀа хета хьуна, хьо тоьллачу машен тӀехь хилча. Хьуна сацо еза меттиг хьо. Хьо балхахь хилча, хьо сацо бакъо ю меттиг, яц хьан бакъо. Нехан йолччул ца бен бакъо яц хьан. Нах бег бен хьо хӀумма а вац хьо. Цундела хьан нагахь санна къамел дан лаьаш вара, йистах вала. Нахана, бусалбачу нахана сатемаш ма бе.